hırsız. Ha, elbise şıkmış. Üniformaya benziyor. Burada muhafızdın değil mi? Aferin. Burada ne olmuş lan böyle? Güzel soru. Peki ya hiç hazine kalmadıysa parayı mermer zemine harcamışlardır. Kolonide yaşayanlar da parayı bulamayınca sinirlenmişlerdir belki. Evet, belki de. Ve bir hırsız daha. Burada ne olmuş? Kaptan Avery. Eminim daha güzel günlerin olmuştur. Bir şey buldum. Bu mektubun sağlam kaldığını şaşırdım. Nathan, bu tarafa. Hey Nathan, şuna bir bak. Ne buldun? Libertalia parası. Bunda Avery'nin mührü var. Altını eritip sonra da kendi parasını basmış olmalı. Yani buna ve raflardaki belgelere bakılırsa hazine buradaymış. Bu da şu soruyu doğuruyor. Şu an nerede? Pekala. Dışarıda bir boğuşma yaşandığını biliyoruz. Evet ve içeride de. Yani koloniciler mi çaldı? Hayır. Kendilerinin olanı geri almaya çalışıyorlardı. Bak. İşte Avery. Tew. Libertalia'nın kurucuları. İkisine de hırsız yazılmış. Ne katil ne de zorba. Hırsız. Yani koloniciler buraya daldığında hazine çoktan gitmişti. Evet, çünkü bu adamlar onu çoktan kendilerine almışlardı. Korsan hep korsandır. Evet, korsan hep korsandır. Ha. Taşıdıkları yeri biliyorum. Ne? Nereye? Bir harita. Evet, tam burası. Hazine binamız. Bu bir Libertalia haritası. Öyle. Adanın diğer tarafına doğru takip et ve bak şurası. New Devon. Dur. Avery İngiltere Devon'dandı. Kesinlikle. Dostum, bunlar gerçekten büyük konaklar. Ve baksana hepsinin de kendi mührü var. Çünkü orada yaşıyorlardı. Ne dersin ha? Şu gözcü kulesine çıkalım mı? Yönümüzü buluruz. New Devon, biz geliyoruz. Peki. Oraya nasıl çıkacağız?
fikrim var. Şuna bir el atsana. Tamam. Hey, buna ne dersin? Tamam, hazır. Tamam, bu ilk adım. İkinci adım. Avizeyi kaldırmak. İyi fikir. Şaşırdın galiba. İltifat etmiştim. Teşekkür ederim. Pekala. Şimdi şık görünüyor. Hadi oraya çıkalım. Diğer zincire sallanmayı bir denesene. Oho, iyi deneme Tarzan. Pardon, kandın. Ne? Baltacın üstüne bastın. Pekala. Tırmanıyoruz. Merdivenlerin sağlam olmasına şaşırdım. Hey hey hey. Nazar değecek. Hayır. Değdi bile. Demiştim. Nathan, kuleyi gördün mü? Gördüm tabii. Hey Sam. Evet. Tamam, sadece düşmediğinden emin olayım dedim. Sayılır. Heyecanlandı. Hadi, hazır mısın? Hazırım. Tamam. Pekala. Bir şey buldum. Hey, geri çekil. Evet. Tam karga yuvası ha. İşte bak. Nehrin hemen diğer tarafında. Ne dersin, gidip zenginden çalalım mı? Hey, aşağıda bir yol var mı? Var gibi. Hadi. Peki. Sence New Devon'a ulaşmamız ne kadar sürer? Birkaç saat. Yol üzerinde nelerle karşılaşacağımıza bağlı tabii. Sen iyi misin? Nathan! Siktir! Sen iyi misin? Dikkat et! Bu adamlar bir şeyleri patlatmayı çok seviyorlar, değil mi? Aşağıya! Neredesin? Aşağıdayım, hadi! Hayır! Neredesin? Aşağıdayım, hadi! İçinden bir ses, bizden bıkmadı. Nathan!
Nathan! Neredesin? Aşağıdayım, hadi! İçinden bir ses bizden bıktıklarını söylüyor. Cidden mi? O fikre nereden kapıldın? Aşağı, çabuk! Durma, yürü hadi. Nathan! Nathan! Kalk hadi, gitmeliyiz! Gitmeliyiz! Hemen! Hadi! Yukarı! Buradalar! Sağ ol. Oha! Koş. Delilik bu. Koş. Koşmaya devam! Durma! Siktir. Hey Sam, indir onu. Pekala bir daha dinle. Tamam dur. Selam Nadine. Seni tekrar görmek güzel. Tamam mango. Ne saçmalıyorsun sen? Bu benim parolam. Hep böyle akıllı mısındır? Yani arada bir. Evet. Sen ve kardeşin kendinizi kanıtladınız Drake. En iyi hazine avcıları sizsiniz. Yazık ki aynı tarafta değiliz. Bekle. Hala vakit var. Size güvenmek mi? Bir daha aynı hataya düşün. Hey, bu bir konuşalım. Pekala bu biraz beklediğimden sertti. Ben gideyim artık. Bu olanlardan sonra öylece gitmene izin veririm mi sanıyorsun? Evet, bana kalırsa bu akıllıca olurdu. Yapma Nadine, cidden mi? Tamam anladık belalı bir tipsin ama biz 2 kişiyiz. Adamlarım şu an buraya geliyordur. Tek yaptığım zaman kazanmak. Tabii işinizi ben bitirmezsem. Kahretsin. Bu adadan bıktım. Kardeşinden bıktım. Ve senden de bıktım. Hayır! Sen karışma. Lütfen konuşamaz mıyız? Hiç sağ ol. Dayan!
Hızlısın. Ama yeterince değil. Hey onu boş ver. Hadi onlar gelmeden önce buradan... Siktir. Hey. Herkes bir sakinleşsin, tamam? İşte bu çok ilginç. Nate? Samuel? Atın silahları. Hepiniz. Olmaz. Reif, adam çok dengesiz. Kaygılanma Nadine. Bu adamlar kimseyi acımasızca öldüremez. Tarzları değil. Canı üzerine bahse girer misin? Devam et. Vur onu. Sam, Ben ölürsem siz de ölürsünüz. Öyle olsun bakalım. Tek bir adım daha atma. Yani... Böyle mi? Sam silahını indir. Seni uyardım. Yap hadi. Bitti. Durun, hayır. Ateş etmeyin, durun. Yere koy. Bitti. Tamam. Bitti. Kaygılanma Nadine. Tarzları değil. Ne diyebilirim? Yapamaz sanıyordum. Samuel, iyi misin? Bu anın geleceğini biliyordun sanırım. Hey! Hadi ama. Bizi yakaladın artık. Sakin ol. Bak sen bir iş adamısın. Hadi bir... Gel bir anlaşma yapalım. Bir anlaşma. Olur, tamam. Aklında ne var duymak istiyorum. Hadi sen devam et, dinliyorum. Pekala. Tamam. Evinin hazinesini mi istiyorsun? Bulmana yardım edeceğiz. Ben de sizi sağ bırakayım, öyle mi? Evet. O ve bir de ufak bir pay. Adamdaki cürete bak. Sadece ona özgürlüğünü geri verecek kadar, tamam mı? Özgürlüğü mü? Nathan. Evet. Hapiste yattı. Yani ikimiz yattık ve onu çıkaran adam Hector Alcazar, ona çok borcu var. Dur. Sen neden söz ediyorsun Nate? Hector Alcazar yaklaşık 6 ay önce Arjantin'de vurulup öldürüldü. Samuel'i çıkartan benim. Ne? Vay canına. Sana ne dedi bu? Sam, nasıl bir hikaye uydurdun sen? Alcazar mı? Gerçekten mi? Yalan ha? Kardeşine yalan mı söyledin? Boşa vakit harcıyorum. Bir saniye dur. İş şu ki Nate, Avery'nin hazinesini aramayı hiç bırakmadım. Çıkmaz yollara girdim durdum. Ya. Sonra öğrendim ki dostumuz Samuel Drake, namı diğer Avery uzmanımız, canlı ve de iyi durumdaymış. Yani firar filan yoktu. Gardiyana rüşvet verdim ve kardeşin de ön kapıdan çıktı. Son 2 yılını 2. Aziz Dismas haçını arayarak geçirdi. Ve biliyor musun? Hepsini benimle yaptı. Hayır. Öyle? Hayır, bu saçmalık. Sam, ne diyeceksin? Nate. Sam. Tanrım, hayır. Dinle. Evrenin hazinesi bizimdi. Hep bizim. Senin için hayatımı bıraktım. Hey, dinle. Nate teselli olacaksa beni de işletti. Bana numara çekti. İşin içi... Seni ve ihtiyarı karıştırdı. Yalan diyemem sen, bu gerçekten beni uyuz etti. Ama hepsi mazide kaldı. Bunu hak etmiyorsun. Peki sen? Son baktığımda bir avuç hırsızdık. Yasaklı yerleri kazıyorduk. Reif, Ne? artık bitir şunu yoksa ben yaparım. Bayanı duydunuz. Hey, bir ipucunu atlarsan hazineye veda edebilirsin. Çıkmaz yollara girmişsin. Bunu kendin söylemiştin. İtiraf et işte Reif. Bize ihtiyacın var. Evet, haklısın. Yarı haklısın. Tek gereken Sam.
Bekle, bir hata ediyorsun. Yapma, Sen dinle. Aman tanrım. Nate. Nate. Peki. İşte burası. Böyle bir yerde kim yaşar ki? Hiçbir fikrim yok. Ama adres kesin burası. Mekanı birkaç gündür gözlüyordum. Evde kimse yok. Evet. İşte içerideyiz. Vay be. Burası ne kadar büyükmüş. Nereden başlayacağız ki? İçeri giriş yolu bularak başlayabiliriz. Sonra da büyük tura çıkarız. Sence burada alarm var mıdır? İçinde pencere kırma olmayan bir yol bulmaya çalışalım. Hey Nathan, bak. Açık bir pencere. Aa evet. Burada, takip et beni. Tamam, elini ver bana. Tamam, hadi bakalım. Hadi Nathan. Korkunçmuş. Al hadi. Yedek getirdim. Evet. Özellikle bakacağımız bir oda var mı? Her türlü kitap, günlük veya araştırma notlarına karşı dikkatli ol. Burada bir şey yok. Burada yok. Bu tavan arasından çıkmayacak. Kutular eski seyahat ve kamp ekipmanlarıyla dolu. İnelim hadi. Peki nasıl bulacağız onları? Annemin not defterlerini mi? Hatırlamıyor musun yani? Hep o kirli beyaz deri cildi kullanırdı. İşte bu. Beyaz deri. Galiba birini buldum. Ciddi misin? Hayır. Bu annemin değil. Ama doğru yolda gidiyorsun. Bakmaya devam.
Nate, bu kutular sana bir şeyler hatırlatıyor mu? Şimdiye dek yaşadığımız her yeri. Aynen öyle. Babam hep şöyle söylerdi. Niye yerleşiyoruz ki? Nasılsa bir aya kalmaz yine taşınacağız. Evet. Şerefsizin tekiydi. Baksana. Bana deli diyeceksin ama minkanet... Açılmıyor. Hadi beraber yapalım. Hazır mısın? Bu da ne böyle? Vay. Bu bir çeşit lahite benziyor. Evet. Baksana. Burada her yer tamamen lahitle dolu. Yani lahitlerle. Sam. Bu gerçek. Burası ne biçim bir yer? Peki. Gidip öğrenelim. Ya, bu Roma'dan kalma. Üçüncü, belki de 4. asır. İşte bir tane daha. Bu da değil. Bunun antik bir Mezopotamya yıkayıcı kurutucu karması olduğunu sanıyorum. Komik olan hep bendim her zaman. Hey Nathan, bana bak. Kimim ben? Ha? Doktor Livingston, hadi. Harika. Muhteşem. Böyle bir davetiye almak için nelerimi vermezdim. Şimdi nereye peki? Ne? İstediğin yere gidebilseydin. Nereyi seçerdin? Her yer olur mu? Her yer olur. Peki şey... Evet hadi bakalım. Hindistan. Evet, istikamet Taç Mahal. Evet dönüyor da dönüyor. Sovyetler Birliği. Hadi Moskova'ya gidelim. Ama içeri girmek biraz zor olabilir. Kızıl Meydan'ı hep görmek istemişimdir. Hey şuna bak. Çok yaşa Sezar.
Bereket totemleri. Hey, o şeylere bakmak için yaşın biraz küçük değil mi senin? Vay be. Bu masa yetimhanenin yemekhanesindeki kadar büyük. Kesin buranın yemekleri daha iyidir. Ona şüphem yok. Vay anasını. Burada müthiş partiler vermiş olmalılar. Tarihi eserlere bakılırsa bunun için yeterli paraları varmış. Son partiden bu yana bayağı geçmişe benziyor. Bir ejderha gongu. Ha. Güneydoğu Asya'dan gelmiş gibi duruyor. Harika. Şunlara bak. Pusula, güneş saati. Denizde kaybolduğunu ve bu aletlerin ölümle yaşam arasında duran tek şey olduğunu hayal et. Evet. Delice bir şey. Samuray. Armayı tanıdın mı? Gül atma yaprakları. Bakalım. Söyleme. Tokugawa klanı. Evet, doğru bildin. Buradaki eserleri gün yüzüne çıkaranın sen olduğunu düşünebiliyor musun? Süper bir şey olmalı ha? Kilitli. Annemin eşyaları bu odalardan birinde. Başka bir yol bulmalıyız. Hey, el fenerini pencerelerin yakında o kadar sallama. Evet. O bizi altındaki odaya sokabilir. Bizi değil, seni. Ne? Ben oraya sığamam. Halledebilir misin? Kafa mı buluyorsun? Halledebilir miymişim? Pekala. Hünerlerini görelim bakalım. Hazır mısın? Hay aksi. Bak bir Polaroid. Ver bakayım. Hala çalışıyor gibi. Evet, gel. Şimdi gülümse bakalım. Kaybetme sakın. Tamam. Buraya. Olamaz. Tamamdır. Pekala. Tamam. İçerideyim. Kapıyı açabilecek misin? Bekle biraz.
Kapı bu taraftan da kilitli. Bak bakalım etrafta bir anahtar var mı? Ha. Kodein. Bolca ağrı kesici var. Tamam. Bir şey var mı? Günlük falan göremedim. Pekala, hadi gidip diğer kapıya bakalım. Yürü. Her yer günlük dolu. Bakalım neler varmış. Vay. Sam. Ne, bir şey mi buldun? İşte bu. Cennetin zenginlikleri. Vay. Henry Avery. Gunsweaver bunu. Oo. O da ne öyle? Ben bunu hiç görmemiştim. Evet, ben de öyle. Ama bu... Evet, bu kesinlikle annemin yazısı. Ellerinizi kaldırın. Yavaş olun. Hey, buna hiç gerek yok. Elinde ne var? Hey, silahı bana doğrult. Günlüğümü bana verin. Tamam. Tamam. Üzgünüm Nathan. Şimdi ne olacak? Şimdi polisi bekleyeceğiz. Tabii ama başınızı ağrıtmak istemeyiz doğrusu. Bekle. Yani iki gencin hayatını mahvetmek bu cidden... Size vurmak istemiyorum çocuklar. Yapmayın bayan. Bir yere zarar vermedik. Kötü bir şey yapmadık, tamam mı? Yaptıklarımızın sonuçlarına katlanmak zorundayız. Hı? Bari onu bırakın gitsin.
Annemin eşyalarını görebilsin diye getirmiştim. Hepsi bu. Onun bunlarla bir işi yok. Ne? İnanın bana bunların hepsi benim fikrimde. Hayır. Annenizin eşyaları mı? Evet. O günlük annemizin de. Cassandra Morgan'ın çocuklarısınız. Merhaba. Tanrım. Sizi vurabilirdim. Evet, hala da vurabilirsiniz. Yani şunu indirseniz. Oh, nihayet. Annemi tanıyor muydunuz? Yanımda çalışırdı. Fark edeceğiniz üzere bir tür koleksiyoncuyum. Bu kelime biraz hafif kalır bence. Yani annem çevirmeniniz miydi? Anneniz şimdiye kadar tanıdığım en zeki tarihçiydi. Birlikte her şeyi başarabilirdik. Ama hasta olunca üzgünüm. Hayır, sorun yok. Çok uzun zaman oldu. Tüm keşifleri arasında bu onun en parlak başarısıydı. Sic parvis magna. Büyüklük küçük küçük başlar. Sir Francis Drake'in ilkesi. Evet, Latince ve tarihi figürler. Sofrada sürekli bunları konuşurduk. Evet, biraz garip bir aileydik. Size hiç Sir Francis Drake ve varisleri teorisinden bahsetti mi? Sir Francis Drake'in varisi yoktu. Evet. Bu bize tarihin söylediği. Ama annenle buna inanmıyorduk. O korsanın sırlarını arama maceramı da yarım bırakmam gerekecek. Yarım bırakacağım çok şey var. Bağışlayın. Bir ihtiyarın saçmalıkları. İşte. Bu benim kadar sizin de hakkınız. Kim bilir? Belki başladığı işi bir gün siz bitirirsiniz. Evet, gidebiliriz yani, değil mi? Polisi ben hallederim. İçeri girdiğinize göre dışarıda kendiniz çıkarsınız, ha? Evet. Gelin. Teşekkür ederim. Karışıklık için üzgünüm. Tamam, hadi Nathan. Gidelim. İyi misiniz? Ha siktir ya. Hey! Hey! Sam? Hanımefendi, Ah, biz siktir. polisiz. İyi misiniz? Gitmemiz Bekle, gerek. bir şey yapmalıyız. Evet, buradan hemen gitmeliyiz Nathan. Onu böyle bırakamayız. Yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Hemen kaçmalıyız. Eğer polisler bizi burada bulursa... Hanımefendi, Nathan! Gitmeliyiz. Hemen. Olamaz.
Pencere, pencere hadi. Tamam. Sen üst kata bak. Sen benimle gel. Bekle biraz. Hayır. Bekle biraz. Kahretsin. Dikkatlice. İçeridekilerden ses soluk yok. Sen Yakaladım. Atla hadi. Baca. Hadi. geldin. Ön kapı güvenli gibi. Ön kapı. Tamamdır. Bu civarda Tamam. bir yerde olmalı. Nathan, iyi misin? Hey sen kıpırdama. Koş hadi. Buradan atlatabiliriz. Memur Murphy konuşuyor. İki hırsız zanlısı yakaladım. Biri yetişti. Kımıldama dedim. Elini başının üstüne koy. Dur lanet olası. Hadi. Yürü yürü yürü. Oradalar. Hemen kaç Nathan. İşleri daha da kötüleştiriyorsunuz. Hadi gidelim. Çağırdın zaten. Son uyarı. Yere yatın. Ellerinizi başınıza koyun. Yakala. Ah kahretsin. Koş. Lanet olası. Nathan buraya. Koş. Topukladılar. Çöp bidonu. Hadi. Ha, ha. Düşüyorlar. Geri dön. Ana kapının oraya. Motora çabuk hadi. Tamam sıkı tutun. Paçayı yırttık gibi. Şöyle biraz soluklansak diyorum. Ha? Ne acayip gece ama. Evet acayip. Evet. O yaşlı bayan. Nathan. Hey beni iyi dinle. Olanlar bizim suçumuz değildi. Yani o bayan... Biliyorsun. Hastaydı. Yani kötü hissetmen normal. Ama yapabileceğimiz bir şey yoktu. Peki şimdi ne yapacağız?
Ben yetimhaneye dönemem artık. Sen de işine dönemezsin. Dönmeyelim. Tabii. Hayır, ben ciddiyim. Bu yerden mümkün olabildiğince uzaklara gidelim diyorum. Öyle mi? Peki söylesene, polisleri ne yapacağız? Onların aradıkları Nathan ve Samuel Morgan. Evet, bizi yani. Onlar olmasak... Nathan, o malikanedeyken detaylara en az o zavallı ihtiyar kadın kadar hakimdin. Bir dakika. Her zaman kaderimizde büyük şeyler olduğunu hissediyordum ama... Bu akşamdan önce... Ne olduğunu bilmiyordum. Ama bu... Annemin yarım kalan işi... Bizim için bir şans. Yepyeni bir sayfa açabiliriz. Yepyeni bireyler olarak. Sen neden bahsediyorsun? Tanıdıklarım var. Sahte evrakta da uzmanlar. İsmimize de gelince... Anneme göre Francis Drake'in varisleri vardı. Kim inkar edebilir ki? Ha, sen ciddisin, değil mi? Nathan, bu kaderimize yazılmış. Söz veriyorum. Sen ve ben birlikte. Uzaklara gideceğiz. Ne dersin buna? Nathan Drake? Ve ondan sonra her şey değişti. Yani artık birer kaşiftik. Maceracıydık. Ama daha çok hırsızlık. Tamam, biraz daha dayan. Öyle bir noktaya gelmiştik ki. Artık hapishaneye sırayla girmiyorduk. Çünkü zaten ikimiz de hapishanedeydik. Ve onu kaybettikten sonra ya da onu kaybettiğimi sandığımda Onu tamamen geride bırakmak istedin. onun gibi bir şey. İşte bu kadar. Artık her şeyi biliyorsun. Mesele sen olunca her şey kısmına inanma. Ama... Çok zor bir durum. Ne düşündüğünü merak ediyorum. Seni bulduğum için ne kadar şanslı olduğunu düşünüyorum. Evet. Kolunu bacağını kaybetmemene sevindim. Seni buradan götürmek benim için işkence olurdu. Ha, bu arada beni nasıl buldun? Kolay oldu yani. Sadece silah seslerini takip ettim. Hayır, buraya gelmeyi nasıl başardın? Ha, tabii. Orada mısın Salih? Merhaba tatlım. Yorumu nasıl? Nasıl olsun işte. Perişan durumda ama hayatta her zamanki gibi. Şimdi de diğer Drake'i kurtarmamız gerekiyor. Nasıl yani? Nate anlatsın sana. Merhaba Salih. Bize katılmana sevindim. Hiç kaçırır mıyım? Ve Sem'e ne oldu? Rafe'in eline düştü. Siktir. Yerlerini biliyor musun? Ha, evet, adanın kuzey tarafına doğru gittiler. Oralarda bir yere inebilir misin bir bak, olur mu? Sem'i bulur bulmaz mümkün olduğunca hızlı gitmemiz gerekecek. Tamamdır. Dur bir dakika. Hazineyi ne yaptınız? Boş ver hazineyi. Ona ihtiyacımız yok. Alkazar? Hayır, Alkazar falan yokmuş. Hepsi dümenmiş. Bir dakika. Ne yani? Sem'in borcu... Kaçışı. Ha, evet, Sam hepsini uydurmuş. Kötü herifin teki değil mi? Buluştuğumuzda sana her şeyi ayrıntılarıyla anlatırım, tamam mı? Tamam. Çok merak ettim. Siz ikiniz orada dikkatli olun. Bizi bilirsin. Al bakalım. Sağ ol. Rica ederim. Hayır, yani... Beni kurtardığın için sağ ol. Bir kez daha. Neredeyse gelmeyecektim.
gidelim. Bir araç ayarladım.